Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonomia Sanitária no Alimentár, AIFAESA, lansa relatóriu analiza situasaun ba atividade komérsiu no analiza risku ba rotulajen husi produtu ai-han iha Timor-Leste, tinan 2017 to'o tinan 2022. Serimónia lansamentu produtu ai-han ne'e realiza iha Salaun Delta Nova Dili, kuarta-feira, loron 14 fulan Dezembru, tinan 2022. Sekretáriu Estadu Kooperativa Elizário Ferreira hato'o parabéns ba servisu AIFAESA, tanba atu asegura kualidade ai-han ba povu sira. Enkuantu povu iha direitu atu hetan ai-han ne'ebé ho kualidade. Sekretáriu Estadu Kooperativa husu membru governante sira atu reforsa nafatin servisu AIFAESA, hodi halo peskiza no identifika dezafiu hodi fó solusaun. Sekretaria Estadu fó parabéns ba servisu AIFAESA nian, tanba atu asegura duni kualidade ai-han ba ita-nia povu sira. Ita-nia povu iha direitu ka merese atu hetan ai-han ne'ebé ho kualidade. I tanba ida-ne'e ami, hanesan Sekretaria Estadu, reprezenta ami-nia iha eventu ida-ne'e, fó parabéns ba sira, i nafatin husu ami-nia no membru governante sira atu nafatin reforsa instituisaun ida-ne'e atu bele nafatin halo peskiza hodi identifika liután dezafius atu bele fó solusaun ba dezafiu sira ne'ebé maka enkontra. Atu nune'e bele asegura kualidade ai-han ne'ebé di'ak ba ita-nia povu tomak. Inspetór Jerál Ernesto Monteiro reafirma, AIFAESA iha planu atu harii laboratóriu integradu. Aleinde ne'e, AIFAESA mós hato'o ona proposta ba MECAE hodi kria laboratóriu ba Timor-Leste no ba AIFAESA. Ami ida, governu iha planu ida sei halo laboratóriu integradu, tanba ita-nia rai ne'e rai ki'ik, ema mós ki'ik, ema mós uitoan, rekursu ba iha kualidade ema mós uitoan, hodi nune'e iha intensaun ida katak Timor-Leste sei harii laboratóriu nasionál ida, hotu-hotu bele servisu hamutuk kedas. Ida-ne'e mak planu. Agora ne'e, ami só atu ba iha difikuldade ou proposta ne'e, atu ba iha AIFAESA tutela ba iha MECAE, entaun ami lori proposta ba MECAE, MECAE bele ko'alia ho iha Konsellu Ministru, atu nune'e bele kria laboratóriu ba Timor-Leste. Serimónia lansamentu ne'e partisipasaun husi Prezidente CDN, estudante husi Universidade UNPAZ no UNTL. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.